12 miesięcy. Poleczałoby się gdzieś, gdzie cieplej. Da, stary już jestem, stary, stary. A mnie nawet bieganie nie rozgrzało. Zimno, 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 zimno. Wietrzymy futerka, ogłaszam zabawę w berka. Słonko zawołamy, wiosnę powitamy. Hyc, hyc, hop, hop, ukryj w śniegu trop. Świat jest mrozem skuty, załóż ciepłe buty. W berka pobawimy się, każdy berkiem zostać chce. Nie dogoni nas wilk zły, raz, dwa, trzy. I gonisz ty! Jesteś berek! Nie, nie ja! Ty, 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 ty! Gońmy się wesoło, niech świat tańczy w koło. Dzyń, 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 dzwoneczek drży. Mówią ciebie, a mnie ty. Goń nas, łap nas, nie dogonisz. Dogonię, dogonię. Nie dogonisz, nie dogonisz. Panienko, z czego tak się cieszysz? Może skarb znalazłaś, albo dobrą nowinę usłyszałaś? Nie, to tylko zajączek bawił się w berka z wiewiórkami właśnie w tym miejscu. Nie wierzy pan? Jakże mógłbym nie wierzyć? Dzisiaj szczególny dzień. Kończy się stary rok, a zaczyna nowy. W Wigilię Nowego Roku nie takie cuda się zdarzają. A jakie? Słyszałem od mojego dziadka. Jakoby jego dziadek mu opowiadał,
że w Wigilię Nowego Roku... O! Na zdrowie, panienko! Dziękuję! I panu zdrowia życzę! A więc mój dziadek mi opowiadał, że w Wigilię Nowego Roku jego dziad miał szczęście spotkać wszystkie 12 miesięcy. Staruszek zobaczył cały rok naraz i zimę, i lato, i wiosnę, i jesień. Coś podobnego. Szczera prawda. Na zdrowie! Ja jestem zdrów, ale ty, panienko, uważaj, nie przeziębi się. Po co w taką okropną pogodę do lasu przyszłaś? Macocha mnie wysłała, żebym chrustu nazbierała i drewek do suszenia. Ach, tak, więc jesteś sierotą. Chodź, pomogę ci. A za moją pracę zabiorę się później. A co musi pan zrobić? Choinkę muszę ściąć dla samej królowej. A z królowymi nie ma żartów. Nie spodoba się jej choinka, krucho będzie ze mną. Cóż ona może panu zrobić? Może zrobić, co zechce. Nie jest starsza od ciebie, ale od śmierci rodziców stała się panią samej siebie i poddanych. To nasza królowa też jest sierotą? Żal mi jej. A jakże jej nie żałować? Nie ma jej kto rozumu nauczyć. I co, będzie nieukiem? Bez wykształcenia? Tak źle nie jest. Uczy się pisać. Przychodzi do niej nauczyciel. Profesor, mówią na niego. Z całym szacunkiem ośmielam się zauważyć, Wasza Wysokość, że Wasza Wysokość zrobiła 3 błędy. Też coś. Zaraz ich nie będzie. Widzi Pan? Już nie ma ani jednego. Trawka zielenieje, słonko jaśniej świeci, jaskółeczka z wiosną prosto do nas leci. Napiszę tylko o trawce i koniec. Trawka zielenieje. Ośmielam się prosić Waszą Wysokość o podpisanie 1 zarządzenia i 4 dekretów królewskich. Dobrze, ale nie będę już dopisywać. Zielenieje. Wystarczy. No, twoja robota skończona. Teraz muszę brać się za swoją i poszukać choinki. Pokażę panu jedną choinkę. Jest taka piękna, gałązka w gałązkę. No cóż, pokaż, jeżeli nie jesteś zmęczona. Ależ skąd, dziadku? Ani trochę się nie zmęczyłam. Uff, ale się zmęczyłam. A teraz ośmielę się prosić o napisanie... Znów mam pisać?
tylko decyzję waszej wysokości na tym dokumencie. I cóż takiego mam napisać? Jedno z dwóch. Wasza wysokość, albo skazać, albo ułaskawić. U, ły, a, sy, ky, a, wy, ić. Sy, ky, a, zy, ać. Lepiej napiszę skazać. Będzie krócej. Ach, wasza wysokość, jak mogłaś tak napisać? Znów zrobiłam jakiś błąd? Czy to się pisze przez Z? Nie, napisałaś to słowo poprawnie, ale zrobiłaś bardzo wielki błąd. Skazałaś człowieka bez zastanowienia. A czy pan wie, że i pana mogę skazać? Nawet dzisiaj, jeśli zechcę. Czymże ja zagniewałem waszą wysokość? Co bym nie powiedziała, pan mówi, że robię błąd. Co bym nie napisała, pan mówi nie tak. Przepraszam waszą wysokość. Więcej nie będę waszej wysokości zaprzeczał. Ach tak. A więc wróćmy do naszej lekcji. Proszę mnie o coś zapytać. Ile jest 6 razy 6, wasza wysokość? 17. Bardzo dobrze, wasza wysokość. A ile to będzie 8 razy 8? 3. Dobrze, wasza wysokość. A ile będzie... Ciągle tylko ile i ile. Coś taki ciekawy. Pytasz i pytasz. Lepiej opowiedz coś ciekawego. A o czym? No, coś o nowym roku. Dzisiaj mamy Wigilię nowego roku. Sługa pokorny. Rok, wasza wysokość, składa się z 12 miesięcy. Miesiące następują jeden po drugim. Każdy z miesięcy przynosi nam swoje dary i rozrywki. Grudzień, styczeń i luty dają jazdę na łyżwach i karnawałowe zabawy. W marcu zaczynają się odwilże. W kwietniu spod śniegu wyrastają pierwsze przebiśniegi. Naprawdę? Nie chcę czekać do kwietnia. Chcę mieć teraz przebiśniegi. Ależ to niemożliwe, wasza wysokość. Znowu mi przeczysz. Ale to nie ja, wasza wysokość. Takie są prawa natury. Więc ja ustanowię nowe prawo natury. Siadaj w mojej ławce i pisz. Teraz ja tobie będę dyktować. Pisz. Trawka zielenieje, słonko jaśniej lśni. Tak, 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 proszę pisać. Nim nowy rok nadejdzie, wydaję rozkaz, żeby już na początku zimy rozkwitły przebiśniegi. Trawka ma zielenieć, słonko w górze lśnić. Niech jaskółki wrócą, żeby z mrozów kpić. A każdy, kto w Sylwestra przebiśnieg wręczy mi, dostanie złoty dukat, co w skarbcu dzisiaj lśni. Za każdy mały kwiatek wypłacą złoty dukat. A nam
Jak na złość, największy kosz się rozleciał. O, do tego kosza! Więcej złota się zmieści. Koszyk? To my mamy. Oj, za to przebiśniegów brak. Kąd zimą wziąć przebiśniegi? Zobacz, jakie zaspy. Śniegu nawiało po dach. Spójrz, jaka zawierucha. A może rosną sobie pod śniegiem po cichutku? I dlatego tak się nazywają. I jak? Rozgrzałaś się? Musisz jeszcze raz skoczyć do lasu. A po co? Daleko? Niedaleko, po przebiśniegi. A skąd teraz przebiśniegi? Zamieć taka, że ziemi ani nieba nie widać. Masz. Nie ma co języka strzępić. Idź. A bez przebiśniegów do domu nie wracaj. Już nie mogę. Oj, już nie mogę. Hop, hop! Wilk! Gdy w zamieci czas, śpi zmarznięty las. Chodzę smutny sam, w sercu żałość mam. Niedźwiedź smacznie śpi, bo wiośnie śni. Luli, luli, li, a świat zimna drży. Ja nie umiem śnić, chyba zacznę wyć. Wyć na cały głos, na mój wilczy los. Dumam, jak mi źle, jak przyjaźni chcę, bo wciąż jestem sam. W brzuchu pustkę mam. Co to człowiekiem tu pachnie? Będę miał kolację na nowy rok. Kraić swoją drogą i nie ruszaj nikogo. Uważaj, żeby ktoś ciebie nie ruszył. Mam dobry wzrok. Widzę na 30 wiorst. I co tam widzisz? Ogień widzę. Gdzie? Gdzie? Tam, po prawej stronie. A jednak to prawda, coś tam świeci. Płoń nam, płoń radośnie, świat marzył o wiośnie i zimie łagodnej, i pieśni swobodnej. Płoń nam, płoń nadzieją, niech pszenice sieją, niech się serca śmieją, niech łany bieleją, gdy
zimą i latem pokój rządził światem. Niech się lud raduje, chleba nie brakuje, w kulach pachną miody, dostatkiem ogrody. Płoń nam płoń wesoło, niech jagody w koło słodkie tutaj rosną. Świat się cieszy wiosną. Niech łany bieleją, niech się serca śmieją. Dobry wieczór. Dobry wieczór, dobry wieczór. Pozwólcie mi ogrzać się przy waszym ognisku. Ogrzej się, skoro przyszłaś. Co tam masz? Koszyk? Pewnie przyszłaś po szyszki. Nie. Nie po szyszki. Bo chyba nie po grzyby. Nie po grzyby, a po kwiaty. Macocha wysłała mnie po przebiśniegi. Słyszysz, bracie Kwietniu? Przyszła po przebiśniegi, a więc to twój gość. Ugość ją. Też bym z tego żartowała, ale wcale mi nie do śmiechu. Nasza królowa obiecała cały kosz złota temu, kto przyniesie do pałacu kosz przebiśniegów. To dlatego macocha wysłała mnie do lasu. Masz duży kłopot, gąbeczko. Nie pora teraz na przebiśniegi. Musisz czekać do kwietnia. Wiem o tym doskonale. Ale co mam zrobić? Trudno. Dziękuję wam za ciepło i dobre słowo. Zaczekaj chwileczkę, nie śpiesz się. Bracie Styczniu, ustąp mi na godzinkę swojego miejsca. Ustąpiłbym ci, ale co na to Luty i Marzec? Oni są przed tobą. Ja na pewno nie będę się sprzeciwiał. W takim razie i ja ustąpię. W takim razie niech się stanie. Płyńcie, strumienie, lśnijcie, kałuże. Wyłaźcie z mrowisk mrówki po zimowych chłodach. Niedźwiedziu, wyłaź ze swojego barłogu. Ptaszki, zaczynajcie ćwierkać i śpiewać. Niech zakwitają przebiśniegi. Od razu ją poznałem, jak tylko przyszła. My miesiące zimowe dobrze ją znamy. Często ją widzimy, jak nie z wiadrami u przerębli, to z wiązką chrustu w lesie. Zawsze jest radosna i miła. No właśnie, i my, letnie miesiące, też ją dobrze znamy. No pewnie. Zanim wstanie słońce, ona już na kolanach przy grządkach piele, podwiązuje, gąsienice zbiera. A gdy przyjdzie do lasu, ani jednej gałązki nie złamie. Skoro wszystkim wam przypadła do serca, podaruję jej swój zaręczynowy pierścionek. Dobrze, podaruj. Przecież młody jesteś. Dziękuję wam za waszą dobroć. Masz tutaj pierścionek na pamiątkę. Jeśli spotka cię nieszczęście, rzuć go na ziemię i powiedz: tocz się, tocz, mój pierścionku, na zielony ganek domku, do chłodnej sieni, zamku w barwach jesieni, przez śnieg, co mrozem błyska, do noworocznego ogniska.
wtedy my przyjdziemy ci z pomocą. Wszyscy razem przyjdziemy i w burzę, i w zamieć, i w wiosenną ulewę. Ale drogi do nas nikomu nie zdrać. To droga zaczarowana. Umrę, a tajemnicy nie zdradzę. Żegnajcie, bracia miesiące. Żegnaj, siostrzyczko. Ej, miesiączku, nasz imienniku na niebie. Wyjrzyj zza chmurki. Bądź tak uprzejmy i odprowadź naszego gościa do domu. Bracie Styczniu, bierz znowu swój kostur. Poczekaj chwilę, jeszcze nie czas. Odprowadziłeś? Dziękujemy. Teraz pora. Zza północnych, mroźnych mórz żegnam, by znalazły wasze drzwi stycznia wierne siostry trzy. Burze, by gdy śnieg pokryje wszystko, rozdmuchała wam ognisko. Zaś zimnice po to, by gdy cieplejsze przyjdą dni, wykuła kociołki cenne, żeby grzać soki wiosenne. I zamieć ostatnią z sióstr. Ona, gdy nadejdzie mróz, wszystkie ziemie w świecie całym w krąg zasypie śniegiem białym i zawali drogi wszędzie, że nikt dróg tych nie przebędzie. Nawiasem mówiąc, wasza wysokość, dzisiaj jest 1 stycznia. Myli się pan. Ile dni ma grudzień? Dokładnie 31, wasza wysokość. A więc dzisiaj mamy 32 grudnia. Jakiż to uroczy żart! Nie, ja wcale nie żartuję. Jutro będzie 33 grudnia. A pojutrze 34 grudnia.
Potem 35 grudnia, 36 grudnia i 37 grudnia. I grudzień nie skończy się, dopóki nie przyniosą mi pełnego kosza przebiśniegów. Proszę wybaczyć, wasza wysokość, ale nikt ich nie przyniesie. Pan znów to samo? Tak, znów i znów, wasza wysokość. Prawda jest mi droższa niż głowa. 37 grudnia nie ma i 8 razy 8 to 64, wasza wysokość. A przebiśniegi zakwitną nie wcześniej niż w kwietniu. To prawda, wasza wysokość, nie wcześniej niż w kwietniu. Dość tych głupstw. Jeśli za 5 minut nie będę miała przebiśniegów, za 10 minut obaj będziecie bez głów. Panie kanclerzu, proszę przygotować wyrok dla obydwu. Wasza wysokość, ja odpowiadam tylko za rośliny ogrodowe. Za leśne odpowiada główny leśniczy. Ach, więc to tak. Doskonale. Panie kanclerzu, proszę przygotować wyrok dla trzech. Szczęśliwego nowego roku, wasza wysokość! Panie kanclerzu, proszę przygotować wyrok dla trzech ludzi i jednej papugi. Najjaśniejsza pani, zgodnie z królewskim rozkazem, te kobiety przyniosły do pałacu pełen kosz przebiśniegów. Muzycy, grać! I teraz mamy nowy rok. Grudzień się skończył. Możecie składać mi życzenia. Szczęśliwego nowego roku! Wszystkiego najlepszego! Szczęśliwego nowego roku, wasza wysokość! Szczęśliwego nowego roku, szczęśliwego nowego roku! Szczęśliwego nowego roku! Wszystkiego najlepszego! Wszystkiego najlepszego! Wszystkiego najlepszego! Szczęśliwego nowego roku! Wszystkiego najlepszego! Życzę ci nowego futerka! Wszystkiego najlepszego! Życzę ci dużo orzeszków! Masz w prezencie sosnową szyszkę! A ty świerkową! Sosnową! Świerkową! Sosnową! Świerkową! Sosnową! Wszystkiego najlepszego! Jak tylko z córeczką usłyszałyśmy królewski dekret, pomyślałyśmy sobie, że choćbyśmy miały zamarznąć i umrzeć, pójdziemy do lasu spełnić życzenie jej wysokości. Wzięłyśmy koszyk i poszłyśmy do lasu. A więc idziemy, idziemy, aż tu nagle jezioro. Okrągłe jak spodeczek, a na brzegu tyle kwiatów. Nigdy tyle nie widziałam. Nie widziałam. To wspaniałe. Pomyślałyśmy konie, sobie, futro, że... dwa futra. Jedziemy do lasu, nad jezioro, narwiemy przebiśniegów. A te kobiety wskażą nam drogę. Ależ my drogi nie znamy. Nie znamy. To moja pasierbica przyniosła kwiaty. To ona niedobra była w lesie. A gdzie ona jest? Zostawiłyśmy ją przed bramą.
przed bramą? Dobrze, równo za 5 minut ma być tutaj. I jeśli chcecie zachować głowy, nie spóźnijcie się. Nie gub nas! Nie pogrążaj! Bo odpowiadamy głową! Królowo! Wasza wysokość! Zgodziła się pójść po kwiatki! Ale nie chcę pokazać do nich drogi. Taka uparta. Ale przechytrzymy ją, wasza wysokość. Niech idzie sama do lasu, a moja córeczka za nią po śladach. A my po śladach córeczki na zaneczkach. Jedziemy. Konie. Futro. Widziałam ognisko. O! O! A skąd się tu wzięłaś? A więc to tak! Chciałyście mnie oszukać! Użaliłam się nad wami, a nie powinnam! Wracamy! Nie! Już nie mamy odwrotu! Sama królowa tu jedzie! Moja pasierbica, wasza wysokość. A więc to ty wiesz, gdzie rosną zimą kwiaty? Proś o co chcesz. Nie pożałuję niczego. Tylko pokaż, gdzie znalazłaś przebiśniegi. Idziemy. Pokazuj. Przepraszam, ale nie mogę niestety spełnić tej prośby. Nie wolno mi. Prośby? To nie prośba, to rozkaz. Natychmiast prowadź nas do przebiśniegów. Ach, to tak? Zdejmijcie z niej kożuch. No? Zabrać jej chustkę i rękawiczki. Oj, mój pierścionek. Jaki śliczny pierścionek. O, dziękuję. Skąd go masz? Nie powiem. Jak śmiesz. Mów natychmiast!
nie powiem. To pożegnaj się ze swoim pierścionkiem. Tocz się, mój pierścionku, na zielony ganek domku i do chłodnej sieni, zamku w barwach jesieni, przez śnieg, co mrozem błyska, do noworocznego ogniska. Gonić ją! Łatać! Zakwitają przebiśniegi! To się nie zdarza. To niemożliwe. Przebiśniegi! Gdzie? Gdzie przebiśniegi? To nie przebiśniegi, tylko konwalie. Gdzie konwalie? To przecież rumianki. Jakie znowu rumianki? Przecież tu nie ma żadnych kwiatów. Rzeczywiście, gdzie się podziały kwiaty? Zniknęły. Za to pojawiły się jagody. Och, nie ma czym oddychać. Chyba dostałam słonecznego udaru. Oj, wody! Wody! Jechaliśmy saniami, a teraz droga rozmiękła. Wierzchem! Wierzchem! Stójcie, bo każę was ściąć! Patrzcie, śnieg! Znów zima! To przecież całkiem normalne. Mamy właśnie styczeń. Och, zimno mi! Zamarzam! Och, koniec z nami! Moje rączki! Hej, starcze! Pomóż nam się stąd wydostać! Nagrodzę po królewsku. Dam złoto, srebro. Niczego nie pożałuję. A ja niczego nie potrzebuję. Mam wszystko. O, ile tu srebra. Nigdy tyle nie widziałaś. Nie ty mnie, a ja ciebie mogę obdarować. Mówcie, czego komu potrzeba na nowy rok? Kto ma jakie życzenia? Ja chciałabym wrócić do pałacu, tylko nie mam na czym jechać. Zaraz będziesz miała. A ja chciałbym, żeby wszystko było na swoim miejscu
i we właściwym czasie. Zima zimą, lato latem, a ja we własnym domu. I to się spełni. A ty czego byś chciał? Chciałbym się ogrzać przy ognisku i to wystarczy. A my chciałybyśmy dostać futerka. Zaraz, zaraz! Poczekaj! Po co się spieszysz? A na co mamy czekać? Niech będą jakiekolwiek, choćby z psiego futra, byle jak najszybciej. Macie. Będziecie nosić i nosić. Ech, jakaś ty głupia. Jeżeli prosić o futro, to sobolowe. Sama jesteś głupia. Jak ci się nie podoba, to ja oba wezmę. W dwóch będzie mi cieplej. Niczego ci nie oddam. Ach ty, ale żeby prosić o psie futro... Psim? Bardzo ci do twarzy. Szczekasz jak pies. Sama jesteś jak pies. Nie, to ty. Nie ty. Pies. Ty. Ty pies. Ty. Ty pies. Ty pies. Ty. Ty pies. Ty, ty pies. Ty. Ty pies. Ty pies. Ty pies. Nie. Ty. Nie. Ty pies. Ty. Nie. Ty pies. Ty. Zaprzęgaj prędko sanie i jedź w kierunku światła. Niedaleko pali się ognisko. Przy nim się ogrzejesz. Szkoda twoich butów na te zaspy. Hej, leśni pracownicy! Macie sanie malowane? Sobolim futrem kryte? Srebrem obite? Ja mogę dać konie godne tych sani. Przybywajcie tutaj, białe rumaki! Konie me szalone, jak wiatr rozpędzone, wasze grzywy osrebrzone, a kopyta walą gromem. Pozdrawiam, godne towarzystwo. Czy można się ogrzać? A czemu i wy nie podejdziecie? Trudno cię poznać teraz. Wyglądasz jak królewna. Co? Jak śmiesz tak mówić? Nie daruję ci tego! Dziwne! Nigdy nie widziałam tych psów, ale głosy znajome. Jakby nie szczekały, tylko się kłóciły. Nie dziw się, bo znasz je. Futrem obrosły dopiero przed chwilą, ale jak psy ujadały już wcześniej, to twoja macocha i jej córeczka. I pozostaną w psiej postaci na całe życie? Nie. Wystarczy, że przez 3 lata u ciebie pobędą, domu i obejścia popilnują. A za 3 lata, jeśli się staną łagodniejsze, zdejmiemy z nich psie futra. No, miły gościu, ruszaj w drogę, póki zamieć się nie rozszalała. Niech tak się stanie. Na pożegnanie podaruję ci moje złote, czarodziejskie dzwoneczki. Dzwonią dzwonki w koło, będzie wam wesoło. Ej, gdyby tak nas zabrały te białe konie.
poproś, wasza wysokość. Nie muszę prosić. Wciąż jestem królową. Słuchaj, podwieź mnie. Nagrodzę cię po królewsku. Dziękuję. Nie potrzebuję twoich podarków. Jak ona śmie mi odmawiać? Widocznie nie tak poprosiłaś, więc i ona nie tak odpowiedziała. Królowe inaczej nie mówią. Rozkazują, a nie proszą. A czy nie mogłabyś, wasza wysokość, mówić nie jak królowa, ale zwyczajnie, po ludzku? Podwieź nas, proszę, bądź tak miła. Chyba zrozumiałam. Podwieź nas, proszę. Jest nam bardzo zimno. Oczywiście, że odwiozę. I dam ci futro, a o zwrot prosić nie będę. Dobrze wiem, co to znaczy noworoczny mróz. Żegnaj, kwietniu! Żegnaj, moja miła! Czekaj cierpliwie na nas. Przybędziemy w gości, każdy w swoim czasie. Dziękuję, bracia miesiące! Nigdy nie zapomnę waszego noworocznego ogniska! A ja chętnie bym zapomniała, ale to nie jest łatwe. Szczęśliwej drogi! Szerokiej drogi! Księżyc rusza w obcą stronę, gasną gwiazdy roziskrzone, a z potężnych świata bram słońce czerwień niesie nam. A za słońcem tuż o krok idzie ku nam nowy rok. Słońce, płoń nadzieją, niech się serca śmieją.